Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Báiyain, hoçé así só? Bec bec gorí like goríba, bec bec gorí share mariba. Só báiyain só, like uddú share goríba de bana. Toi saiyóre gom lagilé like goríba, share goríba no báiyain. Like, share mariba de no báiyain. Só báiyain, beci cúndor cúndor ful ókkol. Beci cúndor cúndor ful ókkol. Tarfore faní asé, mokka gula asé. Beggún asé, mokka gula, faní, ful. Te manika ókkol zinis beggún asé eriya. Te eçé hoor asé. Te báiyain bec bec gorí like goríba. Te báiyain bec bec gorí share mariba. Ekkultú hooror duan asé. Hooror duan asé, eçé anthi beser, giya beser, cúnar siyól beser. Te eçé mane ki bout dhoilla dhoilla bodhoilla beser. Te like goríba, tarfore share mariba. Te cúndor cúndor, eçé cúndor cúndor maiyafuain ó asé. Te só eçé mane ki hoor beser. Te bec bec gorí like goríba báiyain. Tarfore like goríba, share mariba báiyain. Like maro, share mariba báiyain bec bec gorí. Te hoçé así to. Só, só báiyain. Eçé jeans ó iín faiba, jeans ó iín faiba. Só, só, dekón niya. Bec bec gorí like goríba, bec bec gorí share mariba, dekón na. Ziín loito mon hoó loi faribá entú. Toi tarfore yián mane yián. Toi só, só báiyain. Ennán só, ennánor modé hoi faribá keén gó hoddíne. Toi bec bec gorí like goró báiyain. Bec bec gorí like, share maro. Like maro, share mariba de báiyain bec bec gorí. Bec bec gorí like goijjó báiyain, tarfore share mariba. Like, share mariba no báiyain bec bec gorí. Beci cúndor zaga, beci cúndor zaga báiyain. Like uddú share mariba de. Eçé bana ful, ocak mocak iín dekíba de eriya, like maro, share maro báiyain. Só, añára hoçé hoçé así de báiyain. Go home. No, I gotta stay over here. I can't go there. Toi báiyain, bec bec gorí like goró, bec bec gorí share goró. Toi Allar waste like uddú share mariba.